Shvngbe svng pàmvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni nø shànshér we lvbán vbì ni íe. Rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 1 ciq kèní 15 ciq vdùng taq kèní íe. Yesuí ang coqcv́nrì hí zá rò we shvlē bóyshì ni mvpà ngò vzv̀ng Yesu nø rvgaq yalòng kèní búng nø angpè yv́ng svng lolv́m rvtø̀ tuq ráì we sháshìe. Rvgaq tø̀mø vl we angò rì svng angí shù ngò nø lv̀ngdø̀m høq angmaq svng shù ngò we angí vkvt dvta nòe. Wedvgvp angmaq nø dvrø̀m v́mpà v́mlv́m runge. Yesu svng nv̄m v́mlv́m nøt nø Simon angcè Iskariot pè Yuda vdùng taq cángí vzv́ngshaq íe. Wekvt Yesu nø vl we í dv́ngte shvngbe nø vpèí ang wv̄l taq vzíshaq í we nvng ang nø gvray yv́ng kèní di daqì nø gvray yv́ng svng ni vtv́nglv́m í we sháshì rvtnø dvrø̀m v́mpà v̄m yv́ng kèní tv̀m búng nø ang bèlaq chutshì nø paqzit tiqdùngí ang jutnám dvchvtshìe. Angí kung tiqgø̀m taq tìzá ngò dá ngí ang coqcv́nrì hí zá lò nø ang dvchvtshì we paqzit dùngí shøqaòe. Simon Piter yv́ng høqa nà kvt wepèí vkàngpèá ngà hí svng nàí zv́llv́m èwa má a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngàí gapà wvngò we vkvt nàí mèsháò. Iwe tv́n mèpvng nø èshá lú ngòe a lòe. Piterí ang svng kadø ínìgø ngà hí nø nàí zv́l màdvzv́rshø̀ng a lòe. Yesuí ang svng vtà ngò nø nà svng ngàí hí mvzv́lnøng nø ngà nvng nà nø paq vbamshìlv́m màvl a lòe. Simon Piterí ang svng vkàngpèá íni ngà hí wa mø̀í ngà wv̄l gø vgō gø èzv́rà a lòe. Yesuí ang svng góng vzv́rshìshaq gǿ nø hí zv́rshì bø kvt nø góng køp shèrv̄me. Namaq dvhø̀ kèní tiq gǿ wa mø̀íni shvngbe nø èshèlnønge a lòe. Kadø íe wani ang kaq nv̀mv́mlv́m pè svng angí sháòe. Wervt angí namaq dvhø̀ kèní tiq gǿ wa mø̀íni shvngbe nø èshèlnønge a lò we íe. Yesuí angmaq hí zv́l bǿà dá ngí ang bèlaq gwashì nø vrá nv́m rung bǿì dá ngí angmaq svng ngàí namaq svng gapà wáā bǿshà lòng èshánøng ma. Namaqí ngà svng shvra pè gø vkàngpè gø èv̄lshàe. Namaqí wedø èv̄lshà lòng nø vdue. Kadø íe wani ngà nø wedøni ǿngàe. Ngà nø namaq nvkàngpè nvng shvra pè ǿngà pèí dv́ng namaq hí zá lì nìnø namaq gø welòng døni hí vzv́rké ràe. Pwálv́m wani ngàí namaq svng wáāì dø namaq gø cv̄nshìlv́m namaq shvbóng shvmvtshì rà ngàí wáā bǿshà we íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray ìshøt gvray mòngzv̀r lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.